Koj yuav tseg ces tseg kag no, yog koj tsis tseg kuv tseem hnov koj hais zaj ntxiv mas kuv ua kom koj tuag kag xwb mas. Nam ntsej muag ntsuag plaab lug. Nkauj See teb nam ntxawm tas, Aw, ua li hov nam ntxawm, kuv mam li tsis hais zaj ntxiv li lawm. Ces khaws nkaus hlo lub kawm ntawm koj es koj rov qab mus dle zaub npua na. Koj puas paub has tas ib chim tsaus ntuj na twb tsis muaj dab tsi pub npua na. Nam ntsej muag tawg xaiv, zoo li koj mas muaj ib hnub twg mas kuv yuav ua koj tuag kag xwb mas. Khaws hlo kawm es kav tsij moog los mas tseem sawv ntseg ntseg dab tsi ntawm koj na. Koj tsis muaj pob ntseg hnov kuv has koj los? Nkauj See nim quaj quaj, Aw, ua li hov nam ntxawm, kuv mam li moog tam sim nuav. Nkauj See nim khaws nkaus lub kawm tes, Nkauj See kua muag tes nim poob tij tauj tij tauj tij tauj lawm. Nkauj See moog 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 tes Nkauj See mus dle tau ib kawm zaub npua tes Nkauj See nim lug nyob qhov tsawg quaj. Kuv nam kuv txiv, peb nyob qhov twg? Cas meb nim tso kuv ua ntsuag? Meb yug lug es meb twb tsis nrug kuv nyob es meb yug kuv lug ua dlaab tsi os kuv nam hab kuv txiv? Meb puas paub has tas meb tso kuv nrug nam ntxawm hab txiv ntxawm puab nyob es puab twb tsis hlub kuv li os kuv nam hab kuv txiv? Meb yuav cia kuv ua ntsuag li no mus txug thaum twg? Cim 30 es luag nim muaj dlais tshab tshab nrug luag na, ho kuv tes kho kho hlab, ceb ceb muag twb tsis muaj ntsej muag tshwm nrug leej twg li os kuv nam hab kuv txiv. Kuv nim khwv khwv los nam ntxawm puab twb tsis hlub kuv li, puab nim tshe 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 kuv. Kuv tsis pum qab ua tuab neeg nyob li lawm kuv nam hab kuv txiv. Yog meb hnov kuv has tes meb cia li lug coj kuv nrug meb moog xwb kuv nam hab kuv txiv. Kuv nim tsis muaj ib tug noog nrug leej twg, meb yug tau kuv tuab neeg xwb los nam ntxawm puab twb tsis hlub kuv li. Xyov kuv ua ntsuag mus txug thaum twg lawm. Tes Nkauj See nim quaj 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 quaj. Nkauj See lub sab xav has tas Nkauj See tsis auv Nkauj See lub kawm moog tes ib plag mus txug nrag tsev ces nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug yuav tshe tshe Nkauj See heev li. Tes Nkauj See nim quaj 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 quaj, Nkauj See quaj tsis tog tes Nkauj See nim auv hlo Nkauj See lub kawm kev lug kev quaj. Lug txug nrag qab zog tes, tes Nkauj See tseem lug ntsib Nkauj See ib tug nam tais. Tes Nkauj See quaj quaj tes Nkauj See tug nam tais pum tes Nkauj See tug nam tais tseem has rau Nkauj See tas, Me ntxhais Nkauj See, koj moog dlaab tsi lug os? Ub, nam tais, kuv moog dle zaub npua xwb os, cas koj tuaj txug ko hab? Kuv tuaj mas twb ntev ntev lawm es kuv tsis tau saib tuaj saib koj es kuv xaav le tuaj saib koj os me ntxhais Nkauj See. Es ua caag koj ho quaj quaj na? Tes Nkauj See lub sab nim xaav tas thaam los ib tsaav ib plag nam ntxawm paub tes nam ntxawm yuav muab Nkauj See ntaus, yuav ua kom ceg dlaim. Nkauj See, Nkauj See kua muag nim poob dlawb quav vog xwb. Nkauj See yeej tsis tau luag pav ib lug lug li, yeej tsis tau luag has qhov twg li. Kua muag ces nim ib sij txav poob tij tauj, ib sij txav poob tij tauj. Nkauj See tus niam tais plhws los Nkauj See taub hau. Niam ntxhais Nkauj See, koj txhob quaj quaj, muaj dab tsi ces koj qha tau rau niam tais mas. Es kuv tus me ntxhais Nkauj See tsis txhob quaj quaj mas. Niam tais, kuv muab xav xav tes, kuv yeej tsis xav ua tuab neeg nyob li os. Kuv nam hab kuv txiv ob tug nim tuag tso kuv tseg. Kuv nrog puas nyob xwb los twb tsis hlub kuv li os tais. Es puas tshev tshev kuv heev li. Kuv twb tsis tau hais li cas rau nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug los ob tug nim tas kuv mus hais li ub li no rau ob tug, ob tug tshev tshev kuv kawg li os. Ob tug has tas yog kuv tseem hais rau leej twg hab tes ob tug yuav muab kuv ntaus kom kuv ceg dlaim kag no. Nam tais. Nkauj See, kuv tus me ntxhais ntsuag no, cov nim ntsuag ntsuag no li, nam tais nim hlub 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 nws tsis txawj taag li os. Es kav lam mog, nws nrug puab nyob tes puab tsis tshev nws los kuv tus me nai u kag, tsis txhob mus has ub has nuav na mog, nws ntsuag ntsuag no li. Nws mus has has ub has nuav tes ib tsam puab muab nws ntaus ntaus, nam tais nyob dleb dleb tes nam tais paab tsis tau nws na mog. Nam tais lub sab xaav tes nam tais nim xaav xaav coj me ntxhais Nkauj See mus nrug nam tais nyob los nim twb tsis zoo li lub sab xaav me nab. Es nws nrug puab nyob ces nws nug nug lug na mog, es tsis txhob tawv tawv ncauj, es puab txhaj le tsis tshev nws na mog. Ua le hov nam tais, ua le hov kuv mam le tsis has, kuv mam khaws cai kiag rau huv kuv lub sab, kuv mam le tsis has ntxiv li lawm os. Kuv twb tsis tau has los puab has le hov tes kuv nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug nim ntse ntseeg puab tes ob tug nim tshev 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 kuv. Me ntxhais Nkauj See, kuv tus me ntxhais ntsuag no, kav lam puam chawj na mog. Es nws txom txom nyem tes nws nam tais tuaj saib nws txug qhov nuav xwb os mas. Es nws nam tais yuav tau ob peb ce khob dluag nuav hab, yuav tau ob pob qhob noom nyob huv nuav, nws tshaib tshaib nqhis nqhis tes nws coj mus rau nws noj na mas. Es nws mus txug pem ib tog kev tes nws muab nthuav noj, nws muab tho noj, ib tsam nws tsis noj tes nws mus txug tsev tes nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug twb tsis pub nws noj hab ob tug tsis tshev nws na mas. Es koj nam tais tuaj saib koj txug nuav xwb os, es koj nam tais rov qab lawm na mas. Es nws nyob ces nws txim txim txaj hab nws nug lug na, es nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug tsis tshev koj na los. Es koj nam tais yuav rov qab lawm os, ib tsam tsaus tsaus ntuj koj nam tais ib leeg tes koj nam tais tsis tau luag. Ua le hov nam tais, ua tsaug koj tseem hlub hlub tshua tshua kuv, koj tseem xav muab kuv, koj nim nqa khob dluag tuaj pub kuv na, nqa qhob noom tuaj rau kuv noj kuv tais. Kuv ua tsaug koj, yeej tsis muaj leej twg hlub kuv li npaum kuv tais hlub kuv, kuv tais. Es kuv ua koj tsaug na, koj mus no tes koj nco qab ntsoov, tseem muaj ib tug ntxhais ntsuag ntsuag no li kuv no tog tog koj no kuv tais. Es koj nco qab ntsoov kuv, koj txhob muab kuv hnov qab. Koj yeej paub has tas kuv nrug kuv nam ntxawm hab txiv ntxawm puab nyob puab yeej tsis hlub kuv li no kuv tais. es koj mus ntev, mus koj hav tuaj na kuv tais. Ua rau koj cov kho dluag heev, koj paub qhov no os kuv tais. Ua li hov, kuv tus me neeb Nkauj Seeb, nam ntsuag no, coj koj tais nim hlub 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 koj tsis txawj taag li os me ntxhais ntsuag no. Es nws so kag kua muag mas, nws so kag kua muag es nws kom tsis mus tsev os mas. Ib tsam tes nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug tog tog koj es tsis pum koj mus tsev tes koj mus txug ob tug tsis tshev hab yuav muab koj ntaus na mas. Es koj tais rov qab lawm os, es nyob ces txim txim txaj mloog lug na mas. Aw, ua li hov tais, es nws so kag kua muag, es nws tsis txhob quaj lawm os, es koj tais mus lawm na. Aw, ua li hov kuv tais, tes pais koj hav tuaj kuv tais, es mus koj na. Aw, ua li os, nyob ces txim txim txaj na, mloog mloog lug, puab has le hlub kuv tug me neeb na mas. Aw, ua li hov kuv tais, mus koj na. Aw, ua li os. Tes Nkauj See rov qab lug txug ncua tsev. Tes nam ntxawm tseem pub pub qab nrog qaab tsis taug. Tes Nkauj See aub hlo Nkauj See kawm zaub npua txu hlo huv tsev ntawm qhov rooj tag. Tes Nkauj See muab hlo dlaim ntaub pua yuav tab tom yuav muab tsuav yuav muab hau tsaam pub npua pig kig sawv ntxov. Ces nam ntxawm tseem, Nkauj See! Nkauj See tias, Hav, dab tsi os nam ntxawm? Cas koj mus dab tsi ntev tag mus no koj mam lug na, mus dle kawm nyuag zaub npua ntawm koj xwb, koj yuav mus ntev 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 tag mus li no na. Ob, nam tsuv tus ntsuag plab luj, koj tes yeej tsis tau hauj lwm li os. Mus dle kawm zaub npua no xwb, yuav mus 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 ob peb xuab moos no na. Ces Nkauj See tsuav tsuav zaub npua ces Nkauj See txawm tas, Nam ntxawm, kuv twb rau rau sab koj, tiam sis mas twb yog kuv aub kawm zaub npua lug nyav nyav, kuv txhaj le lug qeeb zog lawm xwb os. Ua cas ib pob dlaab tsi tseem nyob nuav hab na? Twb yog kuv tus nam tais tuaj pum kuv, kuv kho kho hlab, nws yuav tau cev khaub dluag kho rau kuv xwb os. Nam ntsej muag, kuv paub koj dlaag xwb los mas. Koj yeej tsum dlaag kuv lawm xwb los mas. Puas yog koj mus has rau zej rau zog has tas koj txiv ntxawm wb yeej tsis hlub koj li no na, yeej tsis yuav koj nav na, es puab txhaj le yuav tuaj rau koj pob? Nam ntxawm, tsis yog, twb yog kuv nam tais hlub hlub kuv, kuv nam tais saib kuv kho kho hlab, kuv nam tais has le muab ce koj xwb os. Nam ntsej muag, koj ces dlaag xwb los mas, koj yeej muab koj txiv ntxawm wb mus rhuav los mas. Tej khaub dluag no ces kuv, koj xob vam tas kuv yuav pub koj nav no, kuv yeej tsis pub koj nav kag li. Nam ntsej muag ntsuag plab luj, kav tsij rau rau sab tsuav zaub npua lawm. Aw, ua li los mas nam ntxawm. Ces nam ntxawm tseem khaws nkaus Nkauj See pob khoom ntawd mus ca hlo tom txaj. Ces Nkauj See nim tsuav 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 zaub npua, Nkauj See hau tau ib yam npua qhauv. Ces Nkauj See nim nyob zuv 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 tshaum moog tshaum lug, dlu moog dlu lug, ntshe twb 12 moos ib tag hmo lawm. Nkauj See xav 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 tes Nkauj See nim pw tsis tsaug zug, nim tsis tuaj dlaab ntub, nim chim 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 Nkauj See saib, cas yus txom nyem tag hmo no los muab tau ob ce khaub dluag xwb los cas nim muab txeeb qos hlo mus lawm hab, es Nkauj See tsis muaj ib ce khaub dluag zoo dua luas na. Es Nkauj See nim tu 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 sab, quaj quaj nyob ntawm ntug cub tes nam ntxawm sawv los. Nkauj See, ua cas koj es ntuj teb ntuj tog hmo no es tseem tsis pw hab na, nam ntsej muag ntsuag, nam tsub tus plab zag. Kav tsij mus pw los mas, koj tsis pw es pig kig koj yuav sawv mus No pub qab pub npua los mas, pig kiag koj tseem sawv lig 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 hab mas kuv ua koj tuag kag na. Es cas tsis mus pw na, es tseem quaj ncuj ncai ncuj ncai ntawm koj na, cas koj niam tu sab ua luaj li. Koj tu tu koj lub sab heev li los, koj tu sab has tas txiv ntxawm wb tsis hlub koj li no los? Nkauj See nim sau los kua muag. Niam ntxawm, tsis yog, twb yog tas kuv xav xav, kuv lam tu sab kuv lam quaj xwb os, kuv twb yuav mus pw los. Kav tsij mus pw los mas, pig kiag koj tseem tsis sawv ntxuv lug pub qab pub npua mas kuv koj tuag kag xwb los mas. Mus pw los mas. Aw, pig kiag ces qab nim quaj thawj tsig xwb tes Nkauj See, niam ntxawm sib tsa Nkauj See. Nkauj See, Nkauj See aw, sawv los mas, ua cas koj tsis sawv li na? Koj tsis hnov qab twb quaj quaj los? Sawv los mas, nam tsuv tus tub nkeeg. Cas ntuj kaj lawm tsis ntsug ntuj kaj li, qab quaj lawm yeej yuav txug tug tsis hnov li ntag. Nam tsij mus ntsug tub nkeeg, koj ces tub nkeeg li ko ntshe yuav tsis tau lub zoo neeg nrug luag ua li os. Nam tsuv tus ntsug plab lug, nam tsuv tus tub nkeeg. Niam ntxawm, kuv mam sawv. Sawv los mas, koj tseem cia kuv tsaa koj tsawg lwm na. Qab twb quaj quaj lawm es kav tsij sawv los mas. Mus pub qab pub npua ib plag peb yuav mus pem teb lawm. Koj tseem ua tsis yeej tshais los tsis tau noj hab mas kuv ua koj tuag kag xwb los mas. Aw, le hov niam ntxawm, kuv twb sawv lawm os. Nkauj See nim sawv mus rau tawg, mus taws teeb, nim mus ua tau tshais nchu qhov lug, nim qhuav yog 4 moos xwb Nkauj See twb ua tshais sav tag. Nkauj See twb mus pub qab pub npua tag lawm. Nkauj See nim mus pub npua lug txug tes ua tau tshais tib si, ces Nkauj See tseem mus tsa Nkauj See niam ntxawm. Niam ntxawm, txiv ntxawm meb sawv lug noj tshais os, kuv twb ua tau tshais tav tag lawm os. Es tseem ntxuv ntxuv tes qab twb tsis tau sawv, kuv twb mus muab cov pob kws w rau nrag tag lawm. Hov npua tes kuv twb mus pub tag los niam ntxawm, tab sis tseem ntxuv ntxuv li, kuv ua tau tshais lawm es no koj has txiv ntxawm meb, tsaa txiv ntxawm meb lug noj mov noj tshais os. Ib tsam ib plag peb yuav mus teb tes meb haj tsis tshev kuv os. Niam ntxawm tseem sib ua nthawv nthav tom txaj tuaj. Nam tsij mus ntsug, cas tsis paub cai li. Es yuav ua tau los tso ntawm koj, koj txiv ntxawm wb mam noj wb los mas, tsis taag koj yuav lug has has wb li os. Wb mam li noj wb xwb los mas. Koj kav tsij npaj yuav moog peg teb na. Hnub no koj txiv ntxawm wb tsis moog na, koj cia li moog ua thaaj teb peg kom taag na. Koj moog ces koj tseem lug tsev os, koj ua tsis taag mas koj tseem lug tsev kiag li na. Koj tseem kwv ceg lug txug tsev mas kuv ua koj tuag kag xwb los mas. Koj puas hnov na, koj puas muaj pob ntseg kuv has koj na? Niam ntxawm, kuv ib leeg xwb, koj yuav kom kuv mus pw peg teb. Kuv ib leeg xwb tsaus tsaus ntuj es kuv tsis tau luag li os. Es yog koj kam no tes, kuv moog ib chim kuv rov qab luag niam ntxawm. Kuv ib leeg xwb, kuv tsis tau luag li os. Qav neeg li koj ko hab, ntsuag khaub hlab li koj ko leej twg yuav ua caag tuaj no muab koj tua lawm? Nim ua caag muaj dlaab lug tus koj na? Nam qav neeg npaum koj tes dlaab los yeej tsis saib, neej los yeej tsis saib li los mas. Niam ntxawm, yeej yog li koj has, kuv txom txom nyem hab, kuv yog ntxhais ntsuag xwb tes yeej tsis muaj leej twg saib kuv kuv. Twb yog kuv tsis tau luag, kuv xav li has li hov rau koj xwb os. Koj tsis txhob has ntau ntau li na, koj ces khawv nkaus kawm tu koj ob ce khaub dluag moog peg teb xwb mas. Ntim ib qho ntsab moog tes moog ua kom taag thaaj teb peg koj mam lug na, tsis taag mas koj tsis yuav lug li na. Koj lug mas kuv ua koj mag kag xwb los mas. Ua li os, kuv mam moog os. Tab sis mas kuv yeej tsis tau luag li os niam ntxawm. Tsaus ntuj es kuv yuav ua cas nyob yuav ua cas pw. Pem teb tsaus ntuj quav nti, hav zoov luj txeeg luj li luj xwb, kuv ib leeg xwb kuv yuav ua cas pw os niam ntxawm, tsis tau luag. Txhob hais ntau ntau ntawm ko los mas, cas yuav hais ntau ntau luaj li na. Kav tsij khaws nkaus kawm es moog los mas. Ua cas yuav hais ntev hais ntau ntawm ko na, ib plag kuv ua koj ceg dlav kag ntawm ko xwb mas. Nkauj See nim khaws nkaus kawm lawm. Nkauj See nim tu tu tau Nkauj See ob ce khaub dlug khaub khaub hlab. Nkauj See mus teb, Nkauj See nim mus ua teb. Tsaus ntuj quas zug, Nkauj See tsis tau luag li. Nkauj See mus dlav dlej tag nrho ces Nkauj See mus rauv tawg cub tawg cig nplaim lawm qhov plog. Tej noog quaj zus quas zog, tej kab npis quaj cib cib caub caub hov, tej nyuag lab nyuag cuam mas nws quaj zus quas zog. Nkauj See tsis tau luag li lawm. Nkauj See nim nyob rawv ntawm lub ntug cub es tsis tau luag li ces nws muab pav hlib pav tshum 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 qhov cub, nim tshum quaj tshum quaj. Ab, cas niam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug sab phem ua luaj li, es nim tso kuv tuaj nyob ib leeg pem teb no xwb kuv twb tsis tau luag li. Kuv yuav ua cas pw hmo no kaj ntug os? Kuv nam hab kuv txiv, meb nyob qhov twg os? Yog meb hnov kuv hu meb no ces meb lug pov fwm pov yoom kuv hab os. Es kom hmo no kuv pw kaj ntug pig kiag tsis txhob muaj dlaab tsi os kuv nam hab kuv yawm. Nkauj See nim has li ntawd, ces Nkauj See hlib hlib tshum tshum qhov cub lawm. Nkauj See nim pw ib leeg nyob rau ntawm ntug cub ib hmos kaj ntug pig kiag. Lub hnub tawm nim lab pliv puag tim npoo ntuj. Nkauj See hnov lug ces Nkauj See nim sawv lug ua tshais. Nkauj See sawv lug ua tshais tau tag nrho, Nkauj See noj tsuag tsuag tag nrho ces Nkauj See nim mus hlo pem teb. Nim rau sab qhov ntso mus ua Nkauj See daim teb, ib tsam Nkauj See ib leeg xwb ces Nkauj See tsis tau luag, rau rau sab ua, saib ib ob hnub puas tag tag ces Nkauj See yuav mus tsev. Ces Nkauj See rau rau sab ua tshav ntuj kub npaum caag los Nkauj See nim tsis su li. Nkauj See nim rau rau sab ua, tsaus ntuj kag ntawm qhov muag Nkauj See mam lug txug tsev. Ces muaj hov Nkauj See tseem pw rau tawg hlub hlub tag zog. Ces Nkauj See tseem ci tau ib nyuag kab pum nyob rau ntawm ntug cub. Ces Nkauj See tsis paub has tas lub zoov nuj txeeg hov muaj phim nyuj vais. Ces Nkauj See tseem rau tawg ntawd ci kab pum noj. Ces cas es tuab plag zoj xwb ces phim nyuj vais ua tej nyuag hav zoov ntawd mas cub pis txoog hov dleeg quav nkaws. Ces Nkauj See ces ntshai ntshai, tsis pum qaab ua caag li lauj. Zag nuav ces ua txhum lawm. Ces Nkauj See quaj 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 quaj, thov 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 thov, thov dlaab phim nyuj vais, kuv yog me nyuam ntsuag xwb es thov koj, kuv ua txhum lawm, ua txhum lawm tag tag li, thov tsis paub li, thov koj txhob li nuav rau kuv, kuv ib leeg xwb mas kuv ntshai ntshai kawg li os, kuv tsis muaj nam muaj txiv lawm. Kuv nrug nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug nyob xwb, kuv ib leeg tuaj pw peg teb no xwb, kuv yeej tsis tau luag li, thov koj txhob li ko rau kuv. Ces tuab plag zog xwb ces txawm tej nyuag xyoob tej nyuag ntoo txawm tsis hnov cua hlub lawm lauj, txawm ntsag zus quas zog, txawm nyob tug lawm. Ces Nkauj See yuav pw tsis tsaug zog li ib hmos nkaus. Pig kig sawv ntxuv tseg xwb ces Nkauj Se twb ua teb tsis tau tag, Nkauj Se ua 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 txug ib nrab ntau xwb ces Nkauj Se tsis tau luag li lauj. Ces Nkauj Se hais li, tsaus ntuj zuj zus ces Nkauj Se khaws nkaus hlo Nkauj Se lub kawm ces Nkauj Se thaij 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 tsis saib qab li ces lug txug ncua nrag tsev ces Nkauj Se niam ntxawm tseem sim hais no, Nkauj Se, ua cas koj tseem siv lug txug koj na? Koj pais tau ob nyuag hnub pem teb xwb, koj tseem siv lug na, es koj nim ua teb tag ntag. Niam ntxawm, kuv ua tsis tau tag, kuv ua txug nrab xwb, kuv ib leeg xwb kuv yeej tsis tau luag li. Kuv tsis paub ces kuv mus cib nom koj pum ces phim nyuj vais muab kuv hem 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 ces kuv yeej tsis tau luag li. Es thov txiv ntxawm me hab, kuv tsis tau luag li lawm, kuv tsis moog. Ob, nam tub tus ntsuag, nam zoo li koj, koj xwb phim nyuj vais yuav lug cag lug hem koj li cas na? Koj ces tub nkeeg xwb los mas, tub nkeeg ces nws lub txwj hais li ub li no xwb los mas koj na. Niam ntxawm, thov koj hab, kuv tsis tau luag tag tag li, thov txiv ntxawm me os. Es yog yuav moog no ces txiv ntxawm me paab kuv moog ua ib hnub ntxiv xwb ces twb tag lawm, kuv twb ua txug nrab ntau lawm. Es thov koj hab, tsis tau luag tag tag li os. Niam ntsej muag koj ces tub nkeeg ces hais li ub li no xwb mas, paub tag li os. Koj tus yeeb yam koj tes saib ces yog yeeb yam tub nkeeg xwb mas. Tub nkeeg tsis ua zoo has, niam tas tsis tau luag dlab mas nim hem hem hem. Nam qa neeg li koj, koj tes pub dlab los dlab yeej tsis yuav los mas. Nim ywg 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 Nkauj See.